مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اربداني سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاهش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, pou akonplir Salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul tou nou bann dwa. E par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat, ki'nn gagn zot wafat, ki zot desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat akoz zot Jannatul Firdaus, e tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par barakat Yawmul Jum'a, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa-e kamila, e tou bann personn ki anvi, nou demann dwa, tou bann mousalman ki anvi, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou hifazat, donn nou kouraz pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, pou viv kom enn mousalman, pou grandi kom enn mousalman, e inshallah nou kit sa mond la kom enn mousalman avek iman. Amin, thumma amin, ya Rabbal Alamin. Letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou gagn plizier bann soura Me soura 83, soura Al-Mutaffifin, se enn soura ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Madinatul Munawwara. E se enn soura ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre mousalman ki, o bann mousalman, maler a twa lor bann personn ki fer bann frod. Alor, sa ti enn soura ki kontenir 36 verse, enn soura ki finn desann dan Madinatul Munawwara. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa soura la lor mwa, parski dan Madinatul Munawwara, ti ena plizier bann personn ki zot ti komersan. Alor, parfwa arive, letan kan sazi pou zot, zot pez pwa la bien, me kan sazi pou lezot bann personn, alor zot pa pran okenn konsiderasion. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer desann sa soura la, soura Al-Mutaffifin. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويل للمطففين." Letan Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid inn servi lemo wayl, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, fini kone, parfwa dan langaz kreol nou dir ki sa personn la inn fini pou so kont. Oubien nou kapav dir sa personn la, linn fini anpire ladan, pena li sorti ladan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويل للمطففين", maler a bann ki mezir mwin, vedir maler a bann froder. "الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون", sa bann ki kan zot pran mezir avek lezot, alor zot pran li plennman. Vedir, letan zot pe mezir pou lezot bann personn, alor zot pa pran tro traka apropo sa. "وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون", e kan zot, zot mezir pou zot, zot, zot pe al aste, alor bann-la zot pey sa bien e zot pa mank mem enn ti bout ladan, mem enn gram osi ladan. "الذين يظنون أولئك أنهم مبعوثون." Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski bann-la, zot pa panse ki zot pou ena pou releve? Eski zot pa panse ki apre zot lamor, Allah subhanahu wa ta'ala pou et kestionn zot? "ليوم عظيم", Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou ena enn gran zour. "يوم يقوم الناس لرب العالمين", lezour ki tou bann personn pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala dan bann mond. Alor, sa se sink premie verse dan sa soura la. Inshallah, dan sa sink verse la mem, nou fer bann explikasion e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met li an pratik e li donn nou tawfik pou propaz sa mesaz la avek tou bann mousalman. Letan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يوم يقوم الناس لرب العالمين", lezour kot tou bann personn, ni finn sit mousalman ladan, ni finn sit nasara ladan, vedir inn koz insan an zeneral. Vedir ki ou enn mousalman, fode pa ki ou fer frod avek li, e ki li enn non-mousalman osi, enn non-mizilman osi, ou pa bizin fer enn frod avek li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يوم يقوم الناس لرب العالمين", kot bann personn, tou bann personn pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz zot. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa de anz ki dan nou zepol kote drwat e zepol kote gos, kiraman katibin, se de anz, pa zis dan masjid ou andeor masjid ki li pran nou bann kont. Vedir, ninport ki aksion ki nou fer, bon aksion, kiraman li ekrir, e selwi ki nou fer bann move aksion, se katibin ki ekrir. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "الرجل لرب البيت." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn zom, enn om, li sef dan enn lakaz. Kifer li sef dan enn lakaz? Parski se li ki amenn nouritir dan lamezon e se li ki donn lord. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, e si enn om dan enn lakaz, li pa fer lazistis, alor li perdi sa grad la, li perdi sa, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, inn servi leterm de Rabb, vedir sef. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir ki parfwa pou arive letan pou sazi pou lezot bann personn, alor ki nou fer, nou pa tro pran kont, parski nou pou gagn pli boukou profi. Me kan sazi pou nou, kan sa ariv dan nou, alor gram par gram nou peze pou nou pa perdi larzan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki maler a bann selwi ki fer frod. Alor la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa verse la finn desann pou bann komersan dan Madinatul Munawwara. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pa zis lor bann kiksoz ki balans, me lezot bann kiksoz ankor. Par exanp, ou vwazin. Parfwa arive ou vwazin inn plant enn arb dan so lakour e sa finn vers kot ou, ou panse ki sa fri la inn vers kot mwa, alor mo gagn drwa kas li e mo gagn drwa manz li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena enn sahabi, e plizier fwa nou finn rakont sa hadis la, e enn hadis ki ena boukou leson a retire ladan, ki Sayyidina Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu. Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, li pe viv avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Madinatul Munawwara. Kiksoz ki pli presie pou zot dan sa lepok la, sete Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parski li Allah so Rasoul. Gramatin tanto, zot antoure avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn ti kiksoz, enn ti problem, zot al get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot ena pou poz enn kestion direkteman kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, tou bann sahaba, zot ti ena sa lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki pe inport ki kiksoz ki ariv zot, zot presipite, zot al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Tou sahaba karam, zot ti ena sa dezir la, zot ti ena sa lamour la pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann sahaba karam finn remarke ki Sayyiduna Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, dimoman ki li vinn fer salat, apre salat, li pa fer musafa avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li prese, toutswit li fini rant so lamezon. Enn fwa bann sahaba karam finn remarke, de fwa bann sahaba karam finn remarke, trwa fwa bann sahaba karam finn remarke, me finn ariv enn moman kot bann la finn sezi lokazion pou adres sa a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou bann sahaba karam, zot ena lamour pou ou e zot vinn zwenn ou, zot kontan res avek ou, parski zot gagn rahmat, zot gagn baraka. Me ena Sayyidina Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, li, kouma salat vini, li prese pou rant so lamezon." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba, fer apel Sayyiduna Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu." Sayyiduna Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, li rant dan Masjid Nabawi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam poz kestion. Li dir, "O Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, pou ki rezon ki apre salat, to presipite, to al to lamezon, to pa zwenn bann sahaba e ni to zwenn mwa?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Dujana, dir bann sahaba karam." Alor Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo ena enn vwazin ki li enn Yahoud, e malgre ki li enn Yahoud, dan so lakour li ena enn pie dat, e sa pie dat la li vers dan mo lakour, E parfwa, letan bann dat mir ladan, li tonbe, e letan mo vinn fer swalat, mo ena bann peti peti zanfan ki zwe dan lakour. Bann zanfan ki na baligh, alor zot zwe dan lakour. Alor, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo per, tansion ki bannla par erer oubien par zot peti, zot ramas enn dat mir, zot met dan zot labous, zot anval li, zot manz li, li dir swalat ki zot pou fer, namaz ki zot pou fer, e mem li baligh, mem li pankor gagn laz piberte. Alor sahaba kiram la, sa sahabi la pe montre nou tarbiyat ki ou fer pou zanfan, vedir formasion ki ou fer letan ou zanfan li ankor peti mem. Li dir sa kiksoz ki ou manz enn kiksoz haram, alor sa li elwagn ou avek rahmat, barakat Allah subhanahu wa ta'ala, e li elwagn ou avek bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Vedir ou elwagne avek semin de ihdina sirat al-mustaqim. Alor, bann sahaba kiram, la zot finn gagn enn rezon valab, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn felisit Abu Dujana radiyallahu ta'ala anh, li dir mem to bann zanfan pankor vinn mazer dapre Lislam, me to gagn traka pou to bann zanfan, ki tansion letan zot grandi, zot egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim. Alor ladan, ena plizier bann oulama kiram ki finn ekrir apropo sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa hadis la, plizier bann oulama finn ekrir apropo sa, zot dir, tarbiyat ou zanfan, formasion ou zanfan, se li koumanse letan sa zanfan la ankor peti mem. E zot finn donn plizier bann lexanp, enn parmi bann lexanp, li dir, letan enn pie, li traver kan li peti, alor fodre ki ou fini dres li kan li peti mem, kouma li vinn gran, li pou vinn enn tron e ou pa pou kapav dres li. Alor koumsa mem, ena plizier lexanp ki bann oulama kiram finn done, e sa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa verse la, li desann dan Madinatul Munawwara, "Waylul lil mutaffifin", maler a bann froder. Mintnan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, froder pa zis dan biznes. Pe inport ki froder ki enn personn li fer, alor malediksion Allah subhanahu wa ta'ala dan li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, maler, li pa pou zis dan axirat pou maler, letan Allah subhanahu wa ta'ala li pe donn enn personn pinision, li pa donn li pinision zis dan axirat, me li koumanse lor later mem. Li koumanse dan sa mond la mem. E bann oulama kiram dir, Allah subhanahu wa ta'ala, letan enn personn, li'nn koumans fer bann frod, li'nn koumans anrisi, enn sel kout Allah subhanahu wa ta'ala pa pou atrap li. Li pou les li monte, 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 ziska inn ariv enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala koumans fer li zillat. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer li, Allah subhanahu wa ta'ala pou dezonor li. Vedir, ou trouv enn personn, li koumans fer frod, li anrisi, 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 finn ariv enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn malad, di moman ki li poz so lipie dan lopital, ou ena pou pey tan. Letan ou trouve ki li vinn bien, li'nn gagn enn lot malad ankor. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innal insana fi kabad." Kabad, se enn kiksoz ki tes, kouma enn tes fini, enn examen fini, enn lot revini. Letan enn tes li fini, enn lot tes revini. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala, letan li fer tes avek enn insan, enn mousalman, li divize an de parti. Premie parti, swa dezobeisans Allah oubien lobeisans Allah. Vedir toulede Allah subhanahu wa ta'ala fer tes avek li. Enn personn ki res dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, alor Allah subhanahu wa ta'ala akord li bann moman difisil, e sa bann moman difisil la, li fer sa personn la repanti pou vinn dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Sa enn kalite fason. Deziem kalite fason, ena enn personn ki res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Li fer so sink fwa salat. Si li ena kapasite, li ena al fer hajj. Li pran prekosion ant bann kiksoz ki halal, ant bann kiksoz ki haram. Vedir enn personn ki drwat. Malgre ki enn personn ki drwat osi, Allah subhanahu wa ta'ala fer tes avek li. Pou ki rezon? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, par exanp, sa personn la inn viv pandan 50 an. Me Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li rekonpans koumsi li finn viv pandan 100 an. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn ogmant so maqam. Kifer? Parski sa zefor ki li finn fer dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pa rezet zefor ki enn mousalman fer. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li fer tes avek enn personn ki dezobeir li, e li fer tes avek enn personn ki obeir li. Ena enn trwaziem kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala fer tes avek li, bann personn dan ki ou alantour, vedir bann personn ki pros avek ou. San okenn rezon, Allah subhanahu wa ta'ala fer tes avek li e finalman ou konpran kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tes avek li. Parfwa, ou arive, par exanp, ou'nn vinn, ou'nn al dan enn fonksion, ou'nn trouve enn personn ki zame ou'nn finn koz avek li, zame ou'nn finn zwenn li, li pe get ou inpe traver. Letan ou imazine, zame ou'nn finn zwenn sa personn la, zame ou'nn finn koz avek sa personn la, zame ou'nn finn get sa personn la, me pou ki rezon ki li pe get mwa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa bann personn ki dan ou alantour la, inn koz bann move koze apropo ou, e sa inn kre enn lennmite dan sa personn la so leker pou ou. Alor koumsamem, Imam Bukhari rahmatullah alayh, dan so testaman, li dir, bann savan ki finn vini avan, bann savan ki finn vini avan, de bann lezot savan, zot pou dir, pou anpes trwa kiksoz. Li dir, premie kiksoz, tas de bann ignoran. Vedir, letan bann personn ki jahil, li met enn tas san ki zot kone, zot met enn tas lor enn personn. Deziem, li dir, pros de bann pros. Parfwa arive, kouma nou fek explik sa lexanp la, parfwa ou bann pros mem fer bann repros kont ou. E trwaziem, Imam Bukhari rahmatullah alayh dir, zalouzi de bann savan. Alor, koumsamem, ena enn mo ki nou apel mihna. E parfwa nou servi le mo de fitna. Alor, mihna, sa ki nou teste enn personn depi bann problem ou difisil. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala li teste bann personn, bann dimoun, dan bann problem ki difisil. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, e sa li meyer rapel pou enn insan sa. Sa li enn meyer rapel pou enn mousalman sa. Parfwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou'nn finn fer enn pese, ou'nn finn fer enn gouna, alor parfwa letan ou'nn fer pese la, ou normal. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa leker ki dan ou la, sa leker la inn mor. Vedir leker la inn vinn mourda. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fi qulubihim maradun, fazadahumullahu marada." Ki si ou pa fer tawba, ou pa repanti, alor sa maladi la pou ogmante pou limem. Me par kont, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn personn, li'nn fer enn pese, e apre avwar ki li'nn finn fer sa pese la, li'nn gagn enn regre pou sa. Vedir, li dir, sa pese ki mo'nn finn fer la, mo pa ti bizin fer. Vedir, sa pese ki li'nn finn fer la, li'nn gagn enn regre avek sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa regre la si, se enn rahmat de lapar Allah subhanahu wa ta'ala. Parski sa regre la pou fer ou ameliore, pou fer ou fitir vinn pli zoli, pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 83, soura Al-Mutaffifin, li dir nou, ki waylun lil mutaffifin, maler a bann froder. Dan ninport ki fason ki ou fer frod, Allah subhanahu wa ta'ala dir maler a twa. Allazina iza ktalu ala nnasi yastawfoun, sa bann ki kan zot pran mezir pou lezot, zot pa tro gagn traka. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsiroun, me letan zot pe mezir pou zot, alor pwin par pwin, gram par gram, zot konte. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, e dir, eski bannla zot pa panse, zot pa reflesi ki zot ena pou releve apre zot lamor? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou poz kestion apropo zot. Li yawmin azim, pou enn gran zour sa. Ki kalite zour? Yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Lezour ki tou bann personn pou debout devan zot Segner, devan Rabb Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann mond. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Sandout, preskripsion de bann infidel pou dan plas pli ba dan Sijjin. Wa ma adraka ma sijjin. E Allah subhanahu wa ta'ala li poz kestion. Li dir, e to kone ki Sijjin ete? Li dir, waylun yawma izin lil mukazzibin. Maler sa zour la a bann manter. Vedir parfwa, ou koz manti, ou fer bann frod. Parfwa, fri la, li pouri andan, ou dir, non, sa meyer, li fre sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki maler sa zour la a bann manter. Allazina yukazzibuna bi yawmiddin. Bann ki finn demanti sa zour de retribision. Vedir sa zour de yawmul qiyama, bann la inn demanti sa. Wa ma yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. E personn pa pou demanti sa, exsepte bann rebel, bann gran peser, vedir bann personn ki fer pli boukou pese. Iza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Kan resit bann verse lor li, li dir sa se bann zistwar di pase sa. Parfwa, dan mem fason, letan ou pe koz, enn personn inn fer, inn mal pratik enn kiksoz, letan ou koz avek li, li, so fierte, so gran nwarte, so ego, li dir ou, wi, ou'nn vinn profet ou. Ou pe deklar plis ki profet ou. Parfwa arive, letan ou pe resit bann verse devan li, li dir, wi, yer to ti koumsa, azordi to pe deklar tro gran. Alor Allah subhanahu wa ta'ala koz sa bann personn la si ladan. Iza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Letan ou pe koz bien avek zot pou dres bann la, bann la dir sa de bann zistwar di pase sa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Non, plito seki zot pe akerir e seki zot finn gagne dan zot leker. Kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun. Allah subhanahu wa ta'ala dir, wi, wi, sertennman, bann la pou et prive de vi de zot Segner sa zour la. Vedir, zot pa pou kapav fer didar Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum lasalul jahim. Pwi sandout bann la pou ena pou rant dan lanfer. Alor, bann la pou rant dan Jahim. Jahim, se enn lanfer, e lanfer osi ena set degre. Enn parmi bann degre de lanfer ki apel Jahim. Summa yuqalu haza allazi kuntum bihi tukazzibun. Alor, bann la pou dir, se seki zot finn demanti, vedir seki zot finn fer, non, mo pa ti fer sa. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Dir sandout preskripsion de bann bienfezans pli ot dan Illiyin. Vedir bann selwi ki finn fer bann frod, zot finn koz manti, zot res dan dezobeisans Allah, zot pou dan Sijjin, e selwi ki finn fer bon, seki res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, zot, zot pou dan Illiyin. Wa ma adraka ma Illiyin, Illiyun. Allah subhanahu wa ta'ala dir, e ki to kone ki ete Illiyin? Kitabun marqun, marqum, sa preskripsion la, se enn preskripsion ki'nn sele sa. Yashhaduhul muqarrabun, bann pros pou temwagn sa. Vedir parfwa arive bann pros ki pou temwagn sa pou sa. Innal abrara lafi na'im, sandout bann bienfezans, zot dan gran konfor. Bann la pou dan enn plas ki bien. على الأرائك ينظرون, e eseyan lor bann tronn, bann la ki pe gete. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. E bann la pou dir, to pou rekonet freser de bann bienet lor to vizaz. Letan to finn fer bann bon kiksoz, alor to pou santi sa. Li dir, يسقون من رحيق مختوم, pou fer bann la bwar bann vin pir kase. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Li dir so sele misk e lor sa, mem bann transpirasion bizin aspire. Li dir, ومزاجه من تسنيم, e pou melanz li de tasnim. عينا يشرب بها المقربون, enn lasours depi dan lekel bann pros pou bwar. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون, sandout bann koupab ti pe riy bann krwayan. Vedir bann personn ki bann krwayan ki ti ena lor later, letan bann personn, bann mousalman, parey kouma li ti pe al fer bann bon kiksoz, alor bann la ti pe fer bann boufon avek li. وإذا مروا بهم يتغامزون. E kan bann la ti pe pas pre avek zot, vedir ti pe pas pre avek bann krwayan, bann la ti pe fer sign avek lizie ant zot. Vedir zot ti pe tap lizie, "Ey, get intel, li pe al koumans fer salat aster. Ey, get intel, li pe fer tel kiksoz aster. Ey, intel pe aprann din aster." وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. E kan bann la ti pe retourne ver zot fami, zot ti pe retourn avek kontantman. Kifer? Parski zot finn aprann bann kiksoz bien. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. E kan bann la ti pe trouv sa, vedir zot ti pe trouv bann krwayan, bann la ti pe dir, "Sandout, se bann la ki finn egare." Vedir deza zot, zot pa ti pe fer bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer obligatwar, me letan bann mousalman ti pe akonplir sa, zot ti pe fer sign avek zot lizie ant zot, e zot pe dir, "Get sa bann la, zot finn egare." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما أرسلوا عليهم حافظين." E ki finn anvway sa bann la kom bann serveyan lor bann la? فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Alor, azordi, bann krwayan pe riye a bann infidel. Vedir bann krwayan, zot pe riy bann infidel. على الأرائك ينظرون. An eseyan lor bann tronn, bann la pe gete. Vedir bann la dan bien e zot pe get bann personn ki ti res dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Eski bann infidel finn gagn bann rekonpans de ki zot ti pe fer? Bann infidel, letan ti pe res dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, eski azordi, Yawmul Qiyamah, eski zot pe gagn bann bon kiksoz? Non. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou sa bann merit, seki zot finn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala pa rezet personn so zefor, seki finn fer lor later. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou pa fer frod dan ninport ki fason ki nou kapav, vedir ki li avek nou vwazin, ki li avek si ou enn komersan, oubien pe inport ki, dan ki fason, fode pa ki nou fer bann frod, sinon Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويل للمطففين", maler a bann selwi ki finn pez mwin. Vedir, maler a bann froder dan enn lot mo. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met sa an pratik, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou kozri, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul dan so barga. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ena enn ti anons, inshallah, ena enn madam ki apel Fazila Karimdin, ki li malad. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par barakat Yawmul Jum'a, akord li shifa kamila, e nou demann dwa ki koumsa mem, ki tou bann mousalman ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila, e tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot Jannatul Firdaus. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.